Мирнэй районугар индустриальнай техникум аһыллан үлэлээбитэ ахсыс сыла буолла. Бу кэм устата үөрэх тэрилтэтин сүүһүнэн оҕо бүтэрдэ. Кинилэр АЛРОСА акционернай компания бары салааларыгар ситиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бүгүн техникумҥа 800 оҕо техническэй идэлэргэ үөрэнэр. Августа Степанова билиһиннэрэр. Техникумҥа быйыл аҥардас бюджетнай миэстэҕэ 75 студент киирбит. Тохсус кылаас базатыгар набор туолбут. Ол эрээри төлөбүрдээх бөлөххө уонна 11 кылаас кэнниттэн кэлээччилэргэ дөкүмүөннэри хомуйуу өссө да салҕанар. Студеннар араас улуустар бэрэстэбиитэллэрэ Россия бары муннуктарыттан, ону ааһан тас дойдулартан эмиэ бааллар. Таджикистан, Узбекистан, эти Орто Азия дойдулара бааллар. Уонна Кировская область, Костромская область, Иркутская область, Башкортостан курдук дойдулартан эмиэ кэлин үөрэнэ сылдьаллар. Онтон бу республикабыт иһин ылан көрдөххүнэ, хоту улуустар кэлиилэрэ эмиэ элбэх. Үөрэниэн баҕалаах энергетика итиинэн хааччыйыы тыа хаһаайыстыбатын уонна коммунальнай хайысхаларынан ордук элбэх. Газовай промышленность, пожарная безопасность эмиэ толорулар. Быйыл кэтэхтэн үөрэнээччилэргэ саҥа хайысха арыйбыттар – бухгалтерия уонна экономика диэн. Ону таһынан рабочай специальностары эмиэ үөрэтэбит. Категория автошкола үлэлиир. Категория Б, С. Д категорияҕа эмиэ лицензиялаахпыт. Үөрэх тэрилтэтигэр бу сылга үгүс умнуллубат тэрээһиннэр буолуохтара. Техникум студенческай этэрээтин 5 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэхтэрэ. Маны таһынан, эдэр ыччат региональнай форума буолуоҕа. Араас оройуонтан кэлээр сылдьаллар, чугас оройуонтан, Ленскайтан, Сунтаартан, Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн уонна то бу Мирнэй иһигэр баар үөрэх заведениелара бары кытталлар. Университет, МРТК уонна то биһиги. Саҥа үөрэх сылын индустриальнай техникум саҥа ааттаах көрүстэ. Мирнэйдээҕи буолбакка, баар сиринэн ааттанан, Светлэйдээҕи индустриальнай техникум диэн буолла.